Land use, ouswa litilizasyon later, i term servi pour dekrir fason ki imen i servi en bout later spesifik. I reprezant diferan aktivite ekonomik ouswa kiltirel, tel ki aktivite lagrikiltir, rezidansyel, endistriyel, rekreasyonnel, quarry ouswa karyer ki prosedir pour retir ros, disab, gravye e lezot mineral pour servi pour konstriksyon, parmi lezot. Sa bann aktivite i kapab ganny pratike dan diferan landrwa, e sa atraver later gouvernman ouswa prive. Zone rezidansyel i en legzanp kot i konpri zone rezidansyel avek dansite o ziska dansite ba, an servan kod R70 ziska R10 e reprezante par kouler zonn. Zone lanvironnman par kod J10 e kouler ver. Lezot zone i enkli zone komersyal, zone tourizm, zone endistriyel, zone pour biznes, parmi lezot. I annan diferan kriter devlopman pour sak litilizasyon later. Par egzanp, kalite aktivite ki permet lo en bout later spesifik, distans ki ou kapab devlop en later e ki kantite fwa ou kapab diviz en later. Bann tel kriter ouswa kontrol lo devlopman later i enportan pour rezon ki i pe protez ouswa evite ki annan okenn sitiasyon negativ. Par egzanp, sa kontrol i kapab siport mouvman delo atraver sistenm drenaz, ouswa redwir lemisyon lasaler, ouswa asire ki bann desarz pa kontamin later ouswa delo. I menm asire ki bann divizyon later i legal e dapre bann prosedir ki an plas. Alors, etan propriyeter later, i enportan pour konn diferan klasifikasyon later e met ou azour avek plan litilizasyon later dan distrik kot ou propriyete i ete. Sa i ava fer ki okenn devlopman ki ou pe mazin antreprann lo ou later, malgre i prive, i ava anliny avek bann kriter ki an plas. I enportan note ki pa tou menm kalite aktivite ki kapab ganny fer lo tou later, e si en devlopman in fini ganny fer e ki pa anliny avek bann kriter, i pa garanti ki ou pou ganny permisyon sanz konponan klasifikasyon plan litilizasyon later. Atraver sa reportaz ki swiv, manm piblik i ganny envite pour donn zot komanter lo sa bann plan litilizasyon later. Sa plan litilizasyon later pour Grand Anse Mahé pou benefisye kominote atraver en lapros planifikasyon ki soutenab e ankouraz devlopman ki dirab, anmenmtan promouvwar proteksyon lanvironnman. Grand Anse Mahé i sitiye lo lakot Was Mahé, en distrik ki ganny konsidere konman en landrwa stratezik akoz i annan potansyel pour anmenn bokou plis devlopman e an retour lenpak pozitiv. Grand Anse i sitiye dan Was Mahé. Grand Anse li menm i ganny demarke depi apre pon, sa larivyer kot laboutik Grand Mart ki sorti anler dan Xavier Estate dan Bernica, nou dir Grand Bois. E si nou pou kontinyen lo lakot, nou desann ziska Pon Bayon ki borde avek Anse Boileau. E ler nou pou al dan montanny, nou pou al anler La Misère, ki nou desann ziska Solitude, ki ler ou kit legliz Grand Anse, ou desann ziska lo Solitude, lo ou kote drwat. Grand Anse li menm in bokou ganny renonmen pour en landrwa lagrikiltir. Petet i pour sa rezon ki nou annan plizyer gran fasilite lagrikiltir dan distrik. Grand Anse, apard fasilite lagrikiltir, nou osi annan en legliz Katolik Romen. Aktivite tourizm dan distrik i limite avek selman en lotel. Me nou annan bokou, nou annan plizyer bann pti letablisman touristik, bann pti guest house. Sa ki enportan note, se lekol ki form bann dimoun pour al travay dan tourism i baze dan Grand Anse. E sa se lekol STA. Grand Anse li menm in ganny sa non akoz i enn bann landrwa ki annan bann pli gran lans. Plan litilizasyon later pour Grand Anse Mahé drafte an 2023 i siport en revi plan litilizasyon later date depi 2012. Sa plan revize i pran kont bann konsiderasyon stratezi plan devlopman en plan litilizasyon later. En plan ki an rezilta konsiltasyon avek bann akter konsernen dan diferan sekter, ensi byen ki lotorite distrik e lezot partner tel ki bann minister e departman gouvernman. Vizyon ki'n ganny etabli pour rezyon WAS se asire ki bann fakter inik e lanvironnman natirel i ganny prezerve avek bann devlopman ki siport sa bann sant lokal atraver en balans devlopman rezidansyel kont prezervasyon lanvironnman e later lagrikiltir, e promouvwar en divers kalite tourizm par ofer e enkli bann aktivite soutenab, lartizana e lagrikiltir. Avek konsiltasyon adisyonnel avek kominote lokal, vizyon Grand Anse Mahé in ganny devlope. E sa se pour etabli en sant pour rezyon WAS Mahé avek servis pour deservi kominote e kree en destinasyon kot bann resours natirel e lanvironnman i byen ganny konserve pour benefisye bann zabitan, kot ledikasyon e lagrikiltir i o sant devlopman. Pour arive zwenn sa vizyon, sa plan litilizasyon later pe target swiv sa seri lobzektif. Parmi se pour agrandi sekter lakaz pour zwenn demann, konsantre lo bann ekspansyon ki fer provizyon pour kominote, kree bann nouvo provizyon ledikasyon par enkli bann progranm soutenab e tourizm, ensi byen ki kapitaliz lo letablisman en lokasyon stratezik e idantifikasyon sa bann sit stratezik. Rezyon nor distrik Grand Anse Mahé i dominen par bann landrwa rezidansyel. Parmi bann landrwa avek dansite rezidansyel ba i rezyon Solitude e Beauvoir. Tandis ki La Charrette avek Souvenir, zot konpri bann landrwa kot dansite rezidansyel i varye ant o ziska milye. De sit stratezik in ganny demarke dan soudistrik Souvenir. Sa i enkli rearanz laplenn ki kapab akey plizyer aktivite sportif. Vizavi sa landrwa, en lot sit stratezik avek en batiman ki pa pe ganny servi o maksimonm avek potansyel pour redevlope dan en fasilite vey zanfan ouswa menm lezot fasilite ki kapab deservi sa rezyon nor Grand Anse Mahé ouswa sa distrik an zeneral. Landrwa avek non Helvetia, li i dominen avek bann aktivite lagrikiltir e dansite rezidansyel i ba. Aktivite lagrikiltir i enkli selman prodiksyon agrikol entans. Sa i pran konsiderasyon en devlopman rezidansyel ki egziste dan visinite sa landrwa pour minimiz risk polisyon anver larivyer Doban ki rann lapel dan bann landrwa kot delo i reste ouswa kot bann mangliye. Dan Plato Barbaron ek Pti Barbaron, i konpri en varyete aktivite dan litilizasyon later. Parmi i enkli aktivite lagrikiltir pour prodiksyon agrikol entans, lotel Avani e plizyer housing estate ki konpri Barbaron Estate e landrwa idantifye konman Dan Gravye, trouve dan soudistrik Doban. Sant Biodiversite Barbaron i ganny klase konman L10, ki akt konman en lespas stratezik ant Barbaron e Pti Barbaron. I osi en sit klase pour en abatwar. Dansite rezidansyel ba in ganny demarke lo larout kotyer ki pas atraver lotel Avani ziska Pti Barbaron avek dansite rezidansyel milye ki al ver Pon Bayon. Grand Anse Santral i konpri diferan laboutik ou fasilite ki fourni prodwi e zouti pour aktivite lagrikiltir ki vann an detay ou menm an gro. Avek bi kree en sant rezyonal pour rezyon WAS, plan litilizasyon later pour Grand Anse Mahé Santral i idantifye kat mwayen ou pti sant lokal ki pou trouve zis 5 a 10 minit distans marse. Depi enterseksyon Grand Anse, en melanz kalite litilizasyon ki enkli kategori rezidansyel prensipalman e lezot ki konpatib ou parey, in ganny demarke okour sa semen. En sit stratezik dan ladministrasyon sa distrik in ganny idantifye konman en landrwa potansyel pour redevlopman en sant kominoter alavenir. I osi annan loportinite pour serten lenfrastriktir ki kapab ganny entegre dan verdir e lanbelisman sa landrwa. En dezyenm sit stratezik in ganny idantifye anfas Legliz Katolik pour en sant lantrepriz. Trwazyenm sit ki'n ganny idantifye i kot laplenn foutbol. An term entansifikasyonn rezidansyel, bann landrwa in ganny reklasifye sorti dansite rezidansyel milye pour vin dansite rezidansyel o, Doban ek Savy Estate. nou konsantre lo en sit spesifik dan distrik Grand Anse Mahé, kot parmi sa bann devlopman i kapab ganny enplimante. Sa sit i kot lekol primer i egziste, ki konpri en gran laplenn e lans zis akote. Zisteman, sa landrwa pe ganny servi par trwa antite gouvernman, ki enkli Minister Ledikasyon, Departman Gouvernman Lokal e Konsey Nasyonal pour Spor. I osi en sit ki'n ganny konsidere pour devlopman par sekter prive pandan sa bann dernyen lannen. Toudmenm, prenon kont lokasyon sa sit e konsern lanmer mont, i annan en gran demann pour protez e reabilit sa lakot e son lanvironnman dan en fason ki tou i kapab touzour ganny akse pour ariv lo lans Grand Anse Mahé. Sa plan i demontre diferan rezyon ki lye avek sa landrwa e sa plan devlopman. I klerman demontre lokasyon egzakt lekol e lezot landrwa ki lotorite i krwar i demann en reabilitasyon natirel akote en sistenm pour kontrol sirkilasyon delo pour minimiz linondasyon. Sa plan i osi demontre zone presiz kote sa plan devlopman pe target amelyore. Sa nouvo plan devlopman i enkli en akse semen direk kot lekol primer ki pou akonpannyen par landrwa pour park apepre 32 transpor. Lespas parking i konpri 25 kare atraver akse semen ki zwenn ek lekol e i osi annan set plas adisyonnel konman parallel parking an alan sa semen. Isi nou trouv zimaz en laplenn foutbol standar an servan legzanp laplenn La Retraite. I mezir 71 met longer e 35 met larzer avek apepre 3250 met lespas pour sirkile. En baraz otour sa laplenn ki pou reprezant ant 3.5 a 4 met oter e preferans se pour servi zerb natirel, me konsiderasyon i osi kapab ganny pran pour servi zerb artifisyel konman en alternativ. I annan provizyon pour fer plas pour spektater e laranzman asize pour zwer e manm lekip letan bann aktivite pe deroule lo laplenn. Avek en lespri soutenabilite pour sa devlopman, lanfaz i osi annan lo gard lanvironnman e bann verdir. Sa par gard bann bout zerb akote dan lespas parking e pye dibwa pour lonbraz. Plan se ki akse semen ki egziste i reste mannyer i ete, e sa court basketball ki la, li pou servi konman en sit pour bann kiosk pour manze e rafresisman avek provizyon pour bann ban kot dimoun i kapab asize. Plan se ki sa bann kiosk i ganny monte lo sa sit an servan bann materyo leze e fasil pour demonte. Zisteman, pou annan de kalite kiosk. Sa ki mezir 6 met par 3 met i pour bann kiosk pour manze e rafresisman. Tandis ki bann kiosk artizanal, zot, zot pou mezir apepre 3 met par 3 met. I annan provizyon pour de kiosk pour manze e rafresisman, akonpannyen avek senk kiosk dedye pour artizanal. Toudmenm, i annan posibilite pour azout plis kiosk, me avan i enportan pour asire ki bann kiosk ki egziste pe deservi zot fonksyon konplet. Sa plan pe target annan bann kiosk ki demontre tradisyon e kiltir Sesel an servan fibre cement board pour resanble dibwa, avek bann lafnet ploye parey bann lakaz lontan pour maksimiz mouvman ler fre e asire ki tou prodwi ki dan kiosk i byen vizib pour kliyan. Adisyonnelman, konman parti sa sit redevlopman, en bout batiman ki egziste pou ganny ranplase avek en nouvo batiman kot i ava apre annan en multipurpose indoor court avek en batiman komersyal. Sa multipurpose court pou kapab ganny akse atraver ramp ouswa peron. Son bann dimansyon anndan pou zwenn demann en court basketball enternasyonal avek mezir 30 met par 15 met, avek lespas apepre 2.7 met pour sirkilasyon otour court, ki osi kapab servi konman lespas pour spektater. Sa lespas i osi fer provizyon pour bann fasilite twalet ensi ki landrwa pour shower e gard plizyer locker. Premye letaz i kapab dedye pour spektater asize, letaz ki osi konpri en koneksyon avek batiman komersyal zis akote. Atraver bann zimaz, i demontre en pti pe lide par deryer sa plan. I osi annan provizyon twalet piblik lo bout batiman komersyal ki kapab ganny zere par en lakonpannyen prive e ede kontribye anver maintenance sa fasilite e son devlopman. Batiman komersyal ki osi kapab ganny akse atraver ramp ouswa peron lo son ground floor, i annan provizyon pour en kafe ouswa restoran avek opsyon anndan e deor pour servi kliyan. Sa i akonpannyen par en lespas pour en bar, en lakwizin e ankor en fasilite twalet. Premye letaz batiman komersyal i kapab lwe pour diferan aktivite komersyal ki osi annan koneksyon avek multipurpose court atraver en pon. Zimaz i demontre larantre batiman komersyal e fason ki kat parking i kapab dedye pour bann endividi ki pe fer zot bann aktivite komersyal la. Mon apel Charles Loizeau, mon Vice Chairman lo en komite apel Grand Anse Development Committee. E sa ti ganny formen de trwa lannen pase, avek bi se rod en fason pour nou redevlop serten parti Grand Anse Mahé ki nou krwar i annan potansyel. E Grand Anse Mahé i annan en nouvo lotel pe komanse la. E i annan en gran potansyel pour nou kapab devlop serten landrwa dan Grand Anse Mahé ki la idle, without any use. So, nou'n konmans sa komite an prensip pour nou kapab refer devlopman sa landrwa an partenarya avek Minister Land Use, kot osi annan en komite ki apel Land Use Committee. Nou annan etrwat kolaborasyon avek zot pour nou kapab demar sa proze. Sa komite pou ganny formen avek en asosyasyon. E sa asosyasyon i bann dimoun ki annan lentere pour Grand Anse Mahé ki nou distrik. E gouvernman i pou fasilitater. Nou aim se bann devlopman ki nou pou fer, nou pou target bann dimoun prive ki zot annan en lide pour zot konmans avek en konsep pour fer en biznes. Loportinite i la, akoz nou pou provide tou, sa komite provide tou infrastructure. Sa ki dan nou plan. Nou pou fer fason nou rod nou dimoun, nou rod nou finansman, e sa bann keksoz pou ganny li sa. E nou dan sa sekter, osi dan sa komite, nou pou rod sa pour nou fasilit bann lezot antreprener dan distrik Grand Anse Mahé. Lans Grand Anse Mahé i enn ki ganny byen frekante lo Mahé. I parmi sa pti group lans ki ankor annan en koridor vezetasyon ki servi konman proteksyon ant lanmer e bann aktivite ki deroule lo lans e anpes lerozyon. Toudmenm, i vizib ki serten landrwa, sirtou bann bout par devan laplenn kot transpor i kapab ganny akse, pe fer fas avek degradasyon koze par aktivite imen. Sa i enkli anmenn transpor ziska kot sa koridor vezetasyon, retir bann plant pour fer lespas asize, parmi lezot. Sa devlopman i met bokou lanfaz lo reabilitasyon e proteksyon lakot Grand Anse Mahé, ensi ki bann landrwa kot delo i reste ouswa bann wetland. Vizyon e lobzektif se konserv lanvironnman e promouvwar plis proze tourizm ki soutenab. An marsan an alan lans Grand Anse, i vizib ki sa landrwa i eksperyans lerozyon lakot par sezon e restorasyon lakot ant letan van nor ziska van sid. Sa i fer ki annan en demann pour en lentervansyon ase leze. Bann reabilitasyon kostal natirel, nou pe aktyelman se ankouraze isi. Nou'n realize pour dir the natural form of coastal rehabilitation i enn ki'n aktyelman montre pour dir pli rezilyan. Me selman, nou bezwen konnen dan ler ki vreman lakoz en lerozyon, par egzanp. Si nou toultan vini, nou met ledwa lo sanzman klima, selman i annan en devlopman bor ki'n shift en pe bann disab, nou vini, nou met en coastal rehabilitation, harder engineering, i kapab aktyelman worsen sitiasyon. I annan laspe of Grand Anse ki egziste, ki nou pa koz lo la, is bann koupaye ki'n arive lo sa landrwa. Ou konnen kot laplenn i ete, kot lekol i ete, parey mon dir ou, ti sipoze annan lafore la. Lafore kostal, ou kapab dir. But Grand Anse li menm li, i en landrwa ki'n ganny prezerve en bout. This is the bout ki aktyelman en pti gin pli sid of lekol. Apre, i annan en bout ki'n ganny sanze, obviously kot lekol, i annan laplenn, i annan manrmay bezwen zot fasilite, i annan sa bout ki la. Ler nou aktyelman obzerv sa sistenm, en bon legzanp being Grand Anse, i annan wave overtopping ki aktyelman arive, ki zis dan sa landrwa pres kot laplenn i ete. E sa menm laroul pa pe overtop selman just next to sa landrwa. E next to sa landrwa, i sa ki annan tou son bann vezetasyon, i enpoze coastal rehabilitation ki ganny enplimante tou sa letan. Sa i prouve pour dir, konnen la ki annan serten laspe ki nou pa pe vreman gete ler nou fer konstriksyon. Ki nou bezwen zis fer sir nou met nou ledwa lo la avan nou aktyelman finaliz nou bann design, bann keksoz koumsa. So, si nou ti kit nou bann landrwa, par egzanp, Grand Anse i en prime landrwa, si nou ti kapab kit zot dan en fason pli natirel, at the same time ki nou konstri pour nou benefis, At the same time, nou pe gard sa latraksyon ki touris e nou menm nou admire avek nou zoli Sesel. Divizyon Zesyon e Konservasyon Biodiversite pe aktivman determin nesesite pour bann rezyon lo lakot reste dan son leta natirel. Sa plan devlopman pe alor ankouraz bann solisyon ki itiliz bann metod reabilitasyon natirel. Landrwa tel ki rezyon nor Salans, zis par deryer bus stop, e sid, zis par deryer lekol, i annan bann vezetasyon ki ankor entak. Sa bann landrwa napa devlopman e aktivite imen. Sa plan devlopman pe target mentenir sa laliny vezetasyon an alan Salans e asire ki sa landrwa i ganny reabilite zis parey son leta natirel. Distrik Grand Anse Mahé i annan sirtou de byen natirel presye. Sa i enkli lans e landrwa kot delo i reste ouswa bann wetlands ki reprezant 80% sa plan devlopman. An plis ki sa, distrik i konpri plizyer landrwa pour fer hike. Vacoas Nature Trail i enn ki konekte avek sa landrwa e i annan potansyel pour eksplwat bout ki al dan montanny dan rezyon Barbarons. Avek vizyon pour promouvwar bann aktivite tourizm ki soutenab, sa plan devlopman i enkli servi lekosistenm lans Grand Anse Mahé akonpannyen par wetland osi. Sa pou kree en rezerv natirel ki annan son konponan ledikasyon, ki an retour diversifye bann atraksyon e aktivite pour Seselwa ensi byen ki touris. Sa i kapab permet plis partenarya ant bann letablisman touristik avek sa kominote pour bann progranm reabilitasyon natirel. Wetland Grand Anse Mahé i annan en gran lenportans ekolozik e se pour sa rezon ki i klasifye konman kategori klas A pour wetland. I osi annan potansyel pour ganny deklare konman en sit Ramsar akoz i kontribye dan trwa larivyer mazer. Atraver en letid resaman ki'n pibliy son rapor nonmen Blue Carbon Lab May 2023 Blue Carbon Assessment for Mangrove Systems in Seychelles Report, plizyer lespes e lezot benefis ki trouve dan sa lekosistenm i ganny idantifye. Lans Grand Anse Mahé i osi en landrwa kot bann torti kare i kontan vin ponn. Sa i enkli bann lespes tel ki hawksbill e green turtles ki liste konman bann lespes an danze par IUCN. Ki fer ki enportan ki devlopman i restrikte dan sa landrwa pour enkli lalimyer artifisyel, en pti baraz lo brizan, transpor ki servi lo lans e minimiz degradasyon lekosistenm ki egziste. Lotorite Plan Sesel pe ankouraz manm piblik e zabitan Grand Anse Mahé pour soumet komanter kot ladministrasyon distrik Grand Anse Mahé ouswa lo email swivan, lbasset@mlh.gov.sc, avan le 21 Zanvye. Plan litilizasyon later i osi kapab ganny vwar kot lofis ladministrasyon distrik Grand Anse Mahé ouswa lo sit web Lotorite Plan lo ladres www.spa.gov.sc e osi lo sit web GIS atraver ladres www.webgis.gov.sc anba layer Land Use Plan 2017. Ou osi kapab ganny akse avek sa dokimanter lo sit web Lotorite Plan ouswa lo YouTube.